Куллу бани Адам хатӀа, кинавниги гӀадамал лъимер хатӀалъулев вукӀула, гьел хатӀалъараман диналъул вац витӀизавизе ккеларищ? Гьеб буго Ибну ГӀатӀаилла ал-Искандарияс хӀикамалда рехсулеб, дуца гьудуллъун ккугейиле чи мун гъафуллъарамахалъ Аллагь дуда рекӀедеги щвезавуларев, мун хатӀалъидал хъущтӀун гӀуду ккедал мун тӀадеги вахъизавуларев. Гьединав чи дуца гьудуллъун ккугейила. Чиясе кидаго вукӀизе ккола бихьинчи гӀадинан ризкъи Аллагьасухъ буго. КӀудулъи гӀудуригӀанлъи гьариги Аллагьасухъ буго, цониги чиясухъ гьечӀо. Щайин абунани, бугин абулев чи ккола Къуръаналъул нассалде инкар кколев чи, «ЮгӀиззуллагьу ман яша ва юзиллу ман яша». Аллагьасе букӀарав кӀудуги гьавула, Аллагьасе букӀарав гӀудувегӀанги гьавула. Жакъа махлукъат цоцаца мерхьулеб бугоз махлукъаталде иман лъун букӀиялъ Аллагьасде лъечӀого. Аллагьасде иман лъе, Аллагьас рекъезабиларищ кинабго? Ризкъиги гӀадамазухъ гьечӀо. Нилъеда бихьула къасе ругьизегӀан хвана чанги чи, кисай цӀун, касса цӀун гӀарац букӀарав чи, щибила лъалареб бихьизего бихьулареб вирусалъ, коронавирус гьабун. Чан? Цинги гӀарцул бетӀергьаби хвечӀеб. Ризкъиги Аллагьасухъ буго. «Ва ман яттакъиллагь яжгӀал лагьу махражан ва ярзукъгьу мин хӀайсу ла яхӀтасиб». Цинги, щив чи вугониги Аллагьасукьа хӀинкъу-захӀмалъиялдаса урчӀи кьелила, рекӀеде гьечӀеб бакӀалдаса ризкъиги кьелила. «Ва ма мин даббатин фил арди илла гӀалаллагьи ризкъугьа». Ракьалда тӀад цониги хӀайван гьечӀила Аллагь жиб-жибалъе бихьизабураб ризкъи букӀун гурого. Гьел кинаниги мафагьимал диниял бичӀчӀиялдаса нилъ рахъарамахалъ, махлукъат лъугьана цуяб-цуялъе фитналъун цоцаца мерхьулел. Жодор Аллагьасде таваккал гьечӀолъиялъ Аллагьас жал жододего тӀамун тун. Жакъа гӀемерисеб фитна халкъалда гьоркьоб гьеб буго, жодода Аллагь кӀучаялъ, Аллагьас жив кӀучарал жодода тӀаде тӀамун. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. ГӀемерисеб, жакъасеб къуялъ нифакъ гьеб буго буцӀцӀуе гӀологи, гьединан буго султӀа бетӀерлъи кӀудулъиялъе гӀологи. Гьеб кӀиябго жо ккола чи беццавулевги, чи гӀинкъавулевги жо.